Pini nelitum ladak Duar Amla Karbi Rong Asar Amei, Havar Amei pen kedopon press meet dak Tengrongso High School playground along, mate open stage along kedopon. Laso nangchetongdun media korte atum aphan kardom pajirlo. Lapen kardom pajirlo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan, lapen Team Karbi Anglong, lapen Elwin Teron sir aphan, lapen KRA Central Committee, lapen District Committee aphan. Athema alanglitum Central, KRA District Committee, Central Committee kabor-i ajok, lapen Doctor Tuliram Ronghang alangli kabor-i ajok, kamatha thek ajok, pini Karbi Rong Asar atum ke non ephrang an ke mane amahang thang ponbom pusi neli chikutik. Number one ke lalo. Lapen jasemet pet non nelitum mohet nelitum president sir ta ningjelo. Dak Duar Amla constituency EM sir Prabhat Chandra Taro abang jasemet pet kopi pusi Karbi Rong Asar atum aphan nanglangdun eret ma, lapen kaiketa nelitum opposite asai nangdun eret ma, lake neli ningdukpik, Duar Amla Havar Karbi Rong Asar Amei General Secretary pen ke. Alang jasemet pet kedamtang TVDC a-list, Traditional Village Development Council a-list ta alangli nelitum aphan nangpachongthan, nangpachongthandun nok. Laso list ta alangli nangpeklang hama, nangpeklang he. Parsi hadak nelitum Hamren along dopon, KRA ningkan isi amei along abang ke hala Hamren EM Mongol Sing Timung sir pen danglok Socheng MAC atum ke bang hala di Ophing Maslai atum ke bang amethang TVDC a-list bang phlut si mane dak chepaklang hadak Rong Asar atum thingno lo. Seme alangli Taro sangho pin non puna laso a-list nelitum nangpeklang le pinlang, lapen nangpeklang hai. Lapen kedamtang pursi kimi kemang pu laso heri, la longle lang. Laso apatta ma halaso annual patta ta alangli non puta keron papleng phlak phelang lapen Rong Asar atum keklem aputhak alangli ke nangkham khidun lang. Hala number two lo. Lapen number three abang ke mohet sir ningjelo appointment anta pini anta alangli keronji aphan alangli mathathe. Alangli nangronre bole nelitum ke kaphere ya kami. Nelitum along Doctor Tuliram Ronghang sir do. Alangli Taro sangho nangronre appointment anke nelitum Doctor Tuliram Ronghang sir, CEM sir along nelitum chevan-et. Lake nelitum lasi, lake number one lalo. Lapen dothulang alangli. Hala dak kalilang. Mohet to sir lagi, tumi tumi dikhat dak alangli. Alangli hem kephapon, mei kephapon pu. Sorkari gaonbura do, lapen Rong Asar atum banghini chetongdun pu. Je Rong Asar atum ya rong tangka churungpo. Apok chepathepo, kecho kapahobok. Komat kodak si alanglitum, nelitum tangka irung re nangtheklong. Parsi ningkan isi amei along nelitum gari chepon, traveler chepon, lahai gari akhorsa pen danglok, alangli along nelitum chohang namde. Nelitum keduk kelak akhi, komane hamre kachojor, komane ke bithi kachojor pen nelitum methang methang, neli keng along chara, nelitum meeting along ka-attend dun. Lapen non kadokave alam Central Committee, District Committee along maha customary law officer atum kacheklem besi dam ni atang asai dopiklang, halahai ta nelitum non immediately lahai ta dam nangpo. Lahai aputhak lo. Lapen alangli non kamatha nangji ke, Duar Amla constituency angkang lo, nane tovar avelang, kejun alang avarsai, school mesen avelang, halahai le alangli apor pibom ta do, mathabom ta do. Nelitum arong amaru border atovar, dak Rongmon Pilangso hithi pen up to ha Jukuta Dighal Pukhuri. Arvi nangkejang lote cycle kalilo ekeng mena anta damlo. Halahai atovar alangli selam itha. Kopilo Rong Asar along alangli kaiketa nangkham khidun nangpo. Lasi alangli lahai nangji atum thap ke alangli. Ke okol lake Duar Amla Karbi Rong Asar aphan le kaningje kalilo. All over East West a Karbi Rong Asar aphan si alangli ke kaningjelo pusi neli pen ke neli mathadetlo. Lasi lake alangli ke chokchepik alam lo lapen alangli non keklem nangji ke tovar akam klem oi, border a-issue akam klem oi. Non la border ajo Kamarpha ason, hala Jukuta Borkok ason, dak Terangso Tumprong along ason, Borpathar Maisam ason. Karbi Anglong arlo si athika nanglongdun, athupuli nanglongdun, sakuri nanglongdun, ahem arit kedo, arit ajai kedo, abangphu atum le kopi pusi panchayat election along chepatedun ran ma. Halahai aputhak alangli solution noi, alangli homadhan noi. Alangli halahai akam pachiklem nang. Lasi pilo nelitum along alangli lahai nahok le lam nangdun ran ma lake nelitum ningduklo. Lapen non alangliphan neli pudamji ke lahelo, je Taro sir, nangli pini pen abang ke Rong Asar along nangdun thap re noi, neli nangliphan nangkacho-ardomlo, nangkachoningrilo, nangli la Duar Amla constituency arlo, Duar Amla constituency Paphinai lo isi a-constituency neli pudam, neli hala long 25 constituency alam pudamde. Duar Bangla constituency ke non ta kachingthur avarsai pinlang lapen Borkok along, Nagaon district pen Karbi Anglong kachedai. Non, komane akhai mali pudam kali, khei pen khei mo chibong nang mali pudam kali. Ja general caste akhei atum, bikhe ke Gurja atum ke non Karbi Anglong arlo hem nangkim loklo. Lasi nangli hala Jukuta along, border along, nangli check post gate kali sitame, nangli permanently isi a-gate hadak pinchong nangtha. Kali bang hala dak ke Gurja arong, non Gurja nang ke kebat loklo. Lapen Bamuni Than along, illegal pen kedo Gurja akhei atum hem rit kachekim, Bonglang akhei atum hem rit kekim, halahai nangli tharle atha. Halahai akam nangli chiklem tha. Neli, ako nelitum ke, neli ke Duar Amla ke, atok anu chini alo, Uguri pen danglok lapu ha Bokajamin, hala Borgaon pen danglok ha Krokeng dang dang ho, Kopine ha Harlak Jasera dang ho, Amtreng dang ho, Amaisam Tharve Avi pen danglok Borkok Dalimari Bhoksong ha, Amoisa ke, neli ke chini thailo. Athema neli ke rat akam klem loksi, neli bang le bihek sitame, ningkan 26 tanglo. Neli komatsi heme jangre kedo ma, keduk kelak do ma neli sob chini thai. Alang nangli chinine tahai mene. Ako nelitum Karbi Rong Asar Amei atum ke sining longle rure tik neli rong asar le verpo. Nangli ningkan 5 aphan anaji. Mone nangli ticket tong longledet pune, ticket long tong nangli keremdet pune. Nelitum rong asar atum ke lake pirthe longle rure tik si kedoji. Apot rong asar mane nangli ta asar, nangli ta, neli rong asar aso si MDC kemandu, EM kemandu ke. Ako nangli laso alam chininoi. Kedamtang 1951, 52 ahut hala ilitum ka songja atum keklem tekang si, nangli ta non EM kethurdun longlo. Long 26 constituency ta EM kethurdun longlo, lapen MLA bangpho ta kethurdun longlo, MP nu ta kethurdun longlo. Halaso jongsi body tekang ke puson de pini arni ilitum ke Karbi pu ta chipu mo, EM, CEM kethurdun long ya phelang lo. Lasi last neli nangchoningri ke, nangli immediately la border a-problem than solution terang. Lapen ako dak choningri do thulang. Dak Duar Amla angkang arlo ta, hiri Mondol BJP committee do. Lapen Mondol BJP Morcha committee do. Lapen Congress Mondol committee do. Lapen Mohila Congress committee do. Lapen ASDC constituency committee akehai atum do. Lapen APHLC akehai atum ta do. Lapen danglok sorkari gaonbura hamphang atum ta do. Nanglitum sitame la border aphan nanglitum ta immediately la clarification chipinoi social media along ya ladak ke panchayat kethur longle athema, ladak ilitum 1975 pen ladak si ilitum aphan Assam Gazette notification along nang aparlo ladak do-etlo lapen ladak aparlo ke Punjab Borpathar, Maisam, Tengralangso, Tumprop, Borkok al Jukuta pen danglok la border an ke Assam Gazette notification along 1975 si parlo laplo, la nanglitum ta chinilo, okol neli nangthan pi ai nanglo, sitame dak pini bang ningje nangkoklo. Lapen kedamtang 1988 ahut, April achiklo sitame puthot MLA Holiram Terang sir, lapen hiri dak MAC aphan, lapen Council Secretariat aphan ata bang puthot lason 1988 ahut ta notification kepithulo, lake Karbi Anglong jari dikison lo, lapen Karbi Anglong arlo kedo alongle phelang lo. Lasi, Taro sir, nangliphan neli nangchongri thulo le thotlo. Nanglitum la-an ahamphang pangrum ra, lahai issue le lahai kechokche ba Karbi Anglong arlo bang akhei atum nangdoret. Nangdoret mane neli nangdo nangji pupe sitame aningkan do, aningkan kehor aningkan nangdo nangji. Lasi nangli immediately laso akam le nangli homodan lo. Lapen Karbi atum aphan ke chini nangpo je, Karbi atum ke Rajagaon ta longle chonam nang mane. Bang akhei atum ke jasemet pet ke ha Hojai atangka do, Lumding atangka do, Nagaon atangka do, Guwahati atangka do, hala hai atangka vangpo, ladak longle nang nampo. Itum ko-an ma Karbi Anglong arlo Nagaon district aparlo la-an si bang longle nang nam unpo. Ko-an ma Karbi Anglong area latum longle nang nam unlo, athema ladak ke Sixth Schedule district pinak apot. Lasi neli kachoningrilo, ladak Karbi Anglong arlo kedo ajat akhei punoi, ajat a-community punoi, Nepali akorte atum punoi, Bangali akorte atum punoi, Tiwa akorte atum punoi, ba Assamese akorte atum punoi. Nanglitum Karbi Anglong dovernoi, Nagaon district ke dodun nanglo, athema nanglitum ladak si all sakori longnang ta ladak nanglonglo, contract nanglonglo ta ladak nanglonglo, kove arong chu-i nang ta ladak nangtum chu-idun longlo. Hithi kulat nang nang dam, Baithalangso hithi borwa si nangtum chonam bomlo, apot nanglitum nangdodun noi. Athema nanglitum ta apakrek pakrek international akhei aphan kehai-unji atum kali. Karbi akhei aphan si hai-un choji apot, nanglitum ani Karbi pajirpo ra ilitum Karbi Anglong, non Doctor Tuliram Ronghang sir ko-an nangkejapon keme, laso along ke kam si jordun ra, Karbi Anglong a-scenery anso si peklar lonang, lapen Karbi akhei achithi pavangve lonang. Pusi neli lamthe ningje pen, neli pini press meet kipi alam ke, la-ansi ington pensi, neli kardom pajirlo, kardom.